Ити киэһэнин күндү көрөөччүлэр тыа сирин үлэһит туруу дьонун туһунан кэпсиир үлэ дьоно биэриибит үлэтин саҕалыыр. Уонна бу сезоҥҥа бастакы геройдарбытынан Амма улууһун Сэргэ Бэс бөһүөлэгин фермердэрэ Фоминнар буолаллар. Онон кинилэри кытары билсиэҕин. Сэргэ Бэс Амма өрүс үрдүгэр турар бэрт кэрэ айылҕалаах сир. Ааспыт үйэҕэ 80 сыллар ортолоругар Амма кырыс сирдэрин туһаҕа таһаарыы диэн бырайыак чэрчитинэн производственнай учаастактары тэрийии ыытыллыбыта. Ол курдук Амма оройуонугар Олом Күөлэ, Мээндиги уонна Сэргэ Бэс тэриллибиттэрэ. Сэргэ Бэскэ 200-тэн тахса киһи олорор, 9 кылаастаах оскуолалаах. Сэргэ Бэс нэһилиэгин киинэ Сулҕаччы. Амма улууһун кииниттэн 90 километр, онтон Сулҕаччыттан 10 километр курдук тэйиччи сытар. Көрүҥ эрэ көмүс күһүн. Сахабыт сирэ хайдах курдук кыраһыабайый? Онтон бу иннибитигэр ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Амма эбэ устаһытар. Тыа сирэ олох алгынныын, сыттыын-сымардыын ураты атын. Маннык курдук кэрэ айылҕалаах сиргэ биллэн туран үтүө эрэ дьон олорор, дьэ кинилэри кытары билсиэҕин. Константин Матвеевич Фомин уолаттарын кытта хаһаайыстыба тэринэн күн бүгүн бэрт таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы олорор. Кини 1991 сыллаахха олох укулаата уларыйан ыһыллыы саҕаламмытыгар дьиэ кэргэнин иитээри-аһатаары бааһынай хаһаайыстыба тэриммит. Онтон ыла 32 сылын үлэлии-хамсыы сылдьар. Күн бүгүн кинини кытта тэҥҥэ уолаттара үлэлииллэр. Улахан уол Александр хортуоппуй үүннэриитинэн уонна сүөһү аһылыгын бэлэмнээһининэн дьарыктанар. Владислав сылгы иитиитинэн, Константин субан сүөһү көрүүтүнэн, онтон Альберт производственнай объектарын тутар, уоттарын тардар биир тутаах киһилэрэ. Бу курдук түөрт уола кини эрэллээх эркинэ, бигэ тирэҕэ. Фермабыт улаатан барбыта, онтон ити арааһынай программалар киирэннэр кормопроизводствонан лаах буолуохтаах диэн буолла үүт Ото били сүөһү аһылыгыттан буоллаҕа дии. Оттон инньэ диэн кормопроизводствонан эбэһээт дьарыктаныахтаах миигин холобур эптиэ. Ону буолла мин толкуйдаатым онун дьарыктана буоллахпына улахан трактор наада, сир оҥорор техника наада, сеялка наада иһин диэн буолла дии. Дьону давай кооперациялыахын диэмир кооператив тэриннибит бэйэбит братья Фомины диэн ааттаах. Айабы. Ирдээх Токуйда атаамын түбээн буоллун диэн. Онтон уонна кормопроизводствоны хааска биэрдим. Оны мен манна эти бэйэ усухаа эҥэ минсельхозка даҕаны этэр буолан мин кормопроизводствоны бэйэм ылбаппын диэн айас. Мин бу холобур тугунан сиринэн дьарыктанан киһилээхпин мин онно биэрэбин диэн. Ол иһин бу Александр кормопроизводствоны билин дьарыгынан ол программа киирэн олорор. Ол бу миэхэ ити кормопроизводствонан сенаж, сиилэс, короче тугу баҕарарбын маннык оҥорон үүннэрэн биэрэр. Онто да өссө биир туга бригадата диэн баар, онно техника кормопроизводствоны кини оҥорор, мин техника ылбаппын, кини ылар булла дии. Киниэхэ эмиэ наада, хортуоскатыгар кормопроизводство хайыра эмиэ наада. Бу ынахпын эргэ хаам хадьым бу ынахта хадырыгынан эргэ үйдүгү бутыры киһи диэн понятие. Отон дохуот үккэ хадыр буолла диэхэ. Ол иһин эти субан кыра ньирэйдэрбин иин бартын ити кыра буолбар атлаан кэбиһэбин. Константинна. Кини булана откорманан дьарык. Оны откормалыыр. Ол мен киниттен тиҥэһэ алабын бэйэм биле туохпар. Воспроизводство. Оннук итини гынан мен кооперациялан үллибит. Онтон хылгылаах уол боллаатан хылгытынан дьарыктана болот. Миитен ынагатылар хылгете биэрэр. Уонна окку көмөлөһөр Кыһын эмиэ от тиийдиэ манна короче ферма бар төрүлэри кэле бар. Төһө сылгылааҕый? Билин хас 30 биэлэх. Онто хаҥа 16 сылтан улахан иттээдим. Мин 2009 сыллааха фермер буолбутум. Эмискэ? Регистрация быһыытынан, а так хортуоска ордорутунан ити 10 сыллаахтан ордоһоҥаатаам. Тоҕо именно хортуосканы ылбыккын? Математик быһыытынан хуоттаан көрөн баран этэргэ алхас кире аллаан. Би хотоскун оттохоно хотя бы биир аллахана би хотоскун биэс буолар эбит Кырдьык оннук эбит Онтуга оннук бодох хылы. Биир биэдэрин хабан уонна биир пуллаҕан да. Аха, оннук тен токуйда киирдэх. Ну, ырахаттар эбэхтэр бұл иһиэ кирен үлээн бардахана дьэ ол. Аха. Барыта физическэй үлэ, техника, туох оччолорго туох да суох ханаан аҕалыын ханаан эрэ хорсун, онон эрэ бараҕын. Александры мин араас мунньахтарга, семинардарга көрөн билэбин. Бэрт сэмэй, көнө майгылаах, куруук үөрэ сылдьар харахтаах эдэр киһи. Онтон кини хаһаайыстыбатыгар сылдьан баран, Александр өйүн-санаатын, олоххо көрүүтүн, үлэни таба аттарарын биһирээтим. Кини чахчы да үлэттэн куттаммат, сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх. Кырдьык, кини аҕыйах саҥалаах, ол оннугар дьыаланы үлэнэн дакаастыыр. Эбэм, эһэм олорбут өтөхтөрө Күдүн диэн ааттаах сир. Онно ылан бу бэйэм фермабын мастаан манна туппутум. Онтон уот киллэттэрэ нигиннээн онтон ити кыра хотон туттубута уонна итиннэ основной бу һааска туга барыта онно Базата да? Базата итиннэ барыта баар. Бааһынабы барыта манна таҕыстыбыт даҕаны кэлбит даҕаны барытын Маны көрө сылдьар курдукпут. Бу киһи хараҕар далыгар киирэр иһи алаас бу баар диисир. Итиннэ барыта туох да? Бу оттуур уонна бу ыһыыгыт бу манна да Александр. Эти көстөр туохтан сен астан мунна уу ну хортулуу сир көстөр дии. Ол онтон хагалаан бу маныхай тиийэ ити барыта бааһана бу Александр бааһаната онну болан ити Трехпольнай севооборотунан хортуоска кини основной деятельность буолла. Билин бу манна кэлэн турар битер биэн тахса гектар кормовой ыһыылаахпыт. Онно буоллаҕына ортотунан 10 тоннатын тахсан ыллыбыт биир гектартан сенааһынан. Ити овсяна гороховая смесь диэн буолар. Манна буоллаҕына 800 рулон хатар, онно ити 300 рулон дьаарысынан турар. Тыһыынча күүс курдук рулон. Атыылыгын да? Бу маннаттан основном булантан бэйэбит сөйлөбүт иһэтэбит. Оннаттан ордугун атылыыбыт. Тоннук ороскуоппутун Эн хабынабыт. атылаһаҕын буолу. Анта бэйэбит сөйүбүт диэн онно диэн толордубут. Эн бэйэн агроном үөрэхтээххин да? Мен бэйэм агроном үөрэхтээх. Ол иһин дьэ, ол иһин сенааһы кыайбыккын быһалаахпыт да. Ол иһин булу оннаттан туох диэн бар севооборокка эмиэ холобур хортуоска кэнниттэн ити культуралар эмиэ сүрдүгүнэллэр. Онтон бу культура кэнниттэн хортуоска эмиэ сүрдүгүн бэйэ-бэйэлэрэ маннык хайыллар, көптүбэһэллэр буоллаа диэн обогащайдыыллар хитэ тиийбэттэр Оча Александр эн олох да абыраммыккын дии. Аттыгар агрономун олох бэйэтинэн сылдьар эбиппит. Атта агрономун баагынан бара овощевод подохпун диир. Кормовой культураны үөрэхтээх. Отоннуга. Оча эн агрономнааххын ду? Ох, бэйэбит. Дьэ баран көрүөхэ эн Уопсай манна 300 тахса гектар бар. Онтон 65 хортуоска. Көрүн да бу. Бу көмүүтэ эмиэ техника дии барда. Бэккэ көмөрөбүт дии. Олордуута эмиэ техника. Олордуута эмиэ техника. Табаннык тугу объема иһин биир техниканан эрэ киирэр. дии. Сүрдээҕин көмөрөбүппүт көрүй уонна сыа сот индиэн олох хуох дьэ. Бу. Оннук эбит. Көрүн бу. Бisi мана хастахпы сылдахпый. Аа, мана хастаха хотуска элбэх. Вау! Шүгейин. Бу, наша иди көрө. Маған сортақты. Э, маған Сирбит ахатан олор эрэ. Били биһиги били кыстыкка киирии диэн буола батта. Ол кыстыкка успейдаан киирбэккэ хаалбыт кыстыкпыт бүтэ аалар. Курдук. Оннук кыстык анан көрдөххө уһун баҕайы дии кытта. Ол хайдар оннук Дебэ муну кыстыкка киирдэхпинэ оҥоруом диэн бараҥҥын, онтун ары биирдэ көрбүтү кыстык бүтэ. Оли иньи диир кыстыкка успейдаан киирбэккэ хаалбыт кыстыкпыт бүтэ хаалар дии. Киһи бэйэтэ талан ылбыт бу олоҕо булла. Бу именно фермерство диэн холобур туох булла. Кини самое главное диэн бу үлэ работах кини образ жизни диэн буолан нуччалыы эттэххэ. Ол дьарык ол ата бэйэн сөбүлүүр дьыалаҕынан наар дьарыктана сылдьаҕын. Ону холобур бу хынньаммакка үлэлиир дьабын диэн буотах. Онно хана кай киири хохта. Онно хана киире була туотен атын үлэни үлэлиэхтээх булаани. Эн сиргэ үлэлии сылдьаргыттан дьоллооххун. Аха, үөрэбит эрэ буолла биһи. Маннык возможность баар биһи холобур бэйэ дьыалабытынан дьарыктанан туох эрэ бу маннык результат ылан оҥорон таһааран результат ылан онтукайбыттан доход киллэринэн холобур ол аҥардас тыа хаһаайыстыбатынан эрэ маннык наар үлэлээн эрэ тахсыбат план атын сынньаланнар эмиэ бааллар ол бириэмэтэ кэлэн иһэр онон бириэмэтигэр үлэлиэхтээххин бириэмэтигэр онно бу туохтан эрэ хайыы дьабын дии санаа вообще киириэ суохтаах хаала сылдьабын хайыы сылдьабын диэн онно билигин үчүгэйдик үлэлээн үчүгэй дохуот киллэринэн үчүгэйдик сынньанан Бу Беларусь саҥа көрүҥэ дии, улахана дии. Бу кыра уол кэллэ. Ээ, бу кыра уол кэллэ. Фоминнар хаамый кыракый. Хаамый кыра уолбут. Это би кооператив ондох дете. Барабиге үлэлигина. Бараби тэҥҥэ үлэлээн, хамната ханаттан. Бір бэйбэбитинтэн көмлөһөн, өйөһөн. Бүгүн хортуоска көмөлөһөн. Барын аны бүтэһик бу хоту бу халлаа эбилин. Үчүйдэ, Константин, тыа сиригэр олорор үлэлиир. Туох диэхэ үчүгэй булла. Бэйэн продукциян, бэйэн аһын үөлүн батын натуральнай булла. Манна кэлэр дьон үлэлии сылдьалларын көрөн наһаа үчүгэйэ. Оннук, оннук була билин. Ота дьиҥинэн эдэр дьоннор хаманнык именно хаманнык техниканан, билин механизациянан иин үлэлээһиҥҥэ дьиҥинэн адьахайдык хайыыллара, санаалара кэлэр. Ама холуо ити билин эдэр фермердэргэ этиэхпин баҕарабын кинилэр төһө кыалларынан бу саҥа технологиялары бу аныгы техникалары барытын маннык туохха киллэрэн иһэллэрэ эбитэ буоллар. Онно олорто билигин араас программа Минсельхоз правительство ыытар программалара баһаамнар онно хасуох киирсэн иһиэхтэрин наада төһө кыалларынан. Онно онну буоллаҕына бу дэриэбинэ администрациятыттан хаҕалаан улуустан бары поддержкалаан бу баҕарар киһини өрө таһаара сатыахтарын наада диэхин. Оччоҕуна дьон эдэр ыччат үлэлиэ этэ. Биһи уже үлэлээн бүтэн туохпут эрэ хаалла. Ынньалаҥы мин пенсия тахсан бэкэтэһэбин диибин Дэр убайын холобур буолар да. А, то киниттэн тутуа дьаблапыте. Кини тутуа дьаблабар этэ. Ата блин кооператив председателя, аны блин холобур кооператив барыта заготовканы иһин бартын бэйбитер ыларбыт буоллар өссө Индики былаан инники былаан барыта итинник баран иһэ холу үллээн истэн аайы былаан маннык идея туох барыта маннык киирэн иһин муну уолаттарым бэйэбэр аттыбар сылдьаллара хайдара дьахай чэпчэки бэйэбин даҕаны хайыр өссө кинилэри кытта тэбис тэҥ үлэлиэхпин баҕарабын. Александр Фомин быйыл 65 га сиргэ хортуоппуй ыспыт. Биһиги устар кэммитигэр хомуур кэмэ буолан, улахан аныгы техникалар үлэлии сылдьаллара. Билигин урукку курдук буолбатах, дьон хостооһуҥҥа үлэлээбэт, барыта техника көмөтүнэн хостонор. Салгыы оҕуруот аһын харайар сиргэ барабыт. Александр 2022 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн ыытыллыбыт дьиэ кэргэн пиэрмэтэ граҥҥа кыттан кыайыылаах тахсан 14 мөлүйүөнү ылбыта. Ол үбүгэр харчытыгар бу көстөр оборудованиены атыыласпыт. Дьэ манна үлэ күстүү оргуйар. Көрүҥ бу биллии биллибэттик бу хаҕарыйа турар. Кырдахха барбах курдук Ол гынан баран бу бытаан бытааннык тиийэн бу сортировкалыыр сиргэ түһэн иһэр. Көр, Александр, бу кэллэ дии бу. Дьэ, бу мантан ха бу кэллэ уонна икки аҥар аарар да бэйэтэ ити. Кини бастаан буорун араарардаах бастакы туга. Буора ати аллара түһэн баран лентанан баран ол тахсан турар ол. Кирбит харбыт ол де. Онно бытахай хоттуоска, не сортовой хоттуоска ол зил кузовар баран түһэллэр. Ол ити бөҕү таһаарар массыына. Манна мана бөҕөн бөтөн хоттуоска кэлэр. Манна тини дьоннор туран эрэннэр араастыллар. Ийэ хортуоппуйун ылан быраҕаллар Ийэ хортуоппуй баар, онно хайдыбыттаах иҥин баар буолар. Хайдыбыттаах иҥин баар буолар, ону толору көрөннөр. Оны манна төһө элбэх киилээхитэ көрөн ити скоран эбэн бириэхэ бу кыра скороска турар. Ээ, ону мин ити этэбин бытаан бытааннык көстөр көстүбэттик хамсыы турар диye. Оччоҕуна итини элбэх киһилээх буоллаххына олох ылыбыраччы бардын гына түргэтитиэххэ эмиэ буолуо. Оны тоқолу билин биһи куллааһын режиме турабыт. Хакас толоруохтаахпыт. Ол иһин буоллаҕына эмиэ онно скорам даадан берер, хаачыстыбата арыы тупсан биэрэр гына. Онтон бу сиэмэ хортуоппуй түһэ турар. Уонна онно тиийэн куулга түһэр. Бигбек диэн тонналаах кул. Э, биир тонналаах. Аха. Манна гарантия бинтэн бөх түһэр. Аа, түстүн түстүн дьобуор хайы. Манна куда-куда киллэрэн харынча уран иһэбит. Ээ. Аны бу маны ылар бириэмэтигэр бу транспортер хамсыыр. Бу бу бүттүгэр дьааһака көһөрөн биэрэр. Техника бөҕөлөөх эбиккин бытта. Бу манныга ин хахатама пойди киһи погрузчик хаамый бу буолла ди. Кыһын хаамый үлэги техника. Бу сенен барда туох аныгы технология ди. Наһаа шейди. Бу боланы бу техниканы боланы семейный гран ыламмын атласпытым. Ээ, былырыын этэ да? Былырыын атласпытым. Оттон да бу кэллэ уонна дьэ бу эмиэ куулга ыытта дьэ. Бу буола туох турар. Биһи билим бу туох режимҥэ үлэлии турабыт. Заказ толоро сылдьабыт. Олин кууллаан иһэбит. Онно уонна бу весовой дозатор диэн. Бу манна яһына бериллэр. Аха, холор бу билин төрдөн киилэҕэ турар. Бу мантан 5 килэттэн 5 килэҕэ дылы оҥоруохха сөп. Аны билин улахан куулга бу кутаадьабыт, холор 5 килэлээх. Көрө, кини ханна баарый куула? Билин осы уол куулун тоһуйан берер. Билин туолуоҕа. Аны ити атаҕынан үктээн арыйар бу маны туоллаҕына. Биэһэн киилэ, түөрдэн киилэ Түөрдэн киилэ, ха. Аны бу туолбутун хантан билэҕиний? Ити бэйэтэ автоматически биллэрэр. Тыһыыр диэти тыһаата. Пип гынна да? Аха, пип гынна. Сүүрбэт киһилаахха дии? Сүүрбэт киһилаахха. Семейный грант 15 миллион ылбытын. 14 миллион. Э, 14 миллион де. Ол онно бу аппара барыта 14 миллион буолбута да? Болан аха. Бу доставката 10 миллион тахса миллион это. Доставката 2 миллион курдук буолбут. Ровно буолбут, почти. Потом былырын ари өссө гран булан хаана хана үрдүк этэ. Онтон атлаһабыт хаана хана сөп түһэн биэрэн. Онно бу киирэн турарбыт эмиэ саҥа оҕуруот аһын харайар сир дии. Аха, ты бу боллоҕуна икки тыһыынча үрдү биир сыллаах киирдэхпит дии. Икки кыһыны кыстаатыбыт. Аха. Эмиэ тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин өйөбүлүнэн дии. Өйөбүлүнэн булла. Осынан министерство иһин үлэлиир дьоннору чахчы өйүүр эбит да? Аа, антон холор биһи условията өйөбүл хоолла киэтэн ыарахан бүлүлү. Би урожайность кыра осенен үлэлииргэ биһиэхэ биир условията осенен ыарахан тыа хаайыстыбыта. Кыһыммыт уһун баҕайы. Кыһыммыт уһун баҕайы. Уу, наша дьида бу. Дьэ, кэпсээрэ мантыкайгын. Ол эмиэ туох эрэ саҥа технологиялаах, ол эмиэ туох эрэ Тобу хранилище объема 500 тонналаах диэн. Эһиэхэ ыарахана диэн туох буой Хортуоппуй били эппитим курдук кыһыммыт уһун, ини гынан хранить гынар ыарахан буолуо. Аха, то бу именно ол иһин бу манна курдук хранилище наадалар. Туга вентиляцията вентиляцията климата автоматизированный. Кини бэйэтэ постоянно заданная температураны онно влажная тутан турар. Хортуоскаҕын аллаах. Биле биккеды ханна даҕаны уларыйбат телерибет. Биирдэ киирдэ даҕаны наар оннук температураны тутан турар буоллаҕа. Холодильник курдук. Олин холор бу биһини манна икки сыаттаах. Холор бу бэтэрээт бу хабыллан хаалар. Бу манна чисто хортуоскара турар. Холор урукку ханишаҕа тымныыга киирэн киһи үлэлиир буоллаҕына билин холор би хортуоскуну ылабыт таһаарама ити глаз помещение үлэлиибит. Барар хортуосканы сортировку ол дьон үлэлиир условията эмиэ тупсан биэрэр. Кылааска үлэлииллэр. Толоругун да маны? Толорун аха. Былырын таһынан барбыт. Аны манна охранник иин диэн бар да? Анты бэйэ дьонно. Охранник диэн хоохтан барытыгар камера бар. Онлайн көрө олороххо. Ээ бу бар ди автоматикабыт. Аха, бу автоматика бу турар. Бу манна холор. Билин арахсан турдаҕа дии. Бата хаҕас турар буолан. Бу иһирдьэ 10 градус диэн көрдөрөн турар. Таһырдьа 13 градус. Алаас. Бу запустить технологии. Тут холобура хортуоска төһө температураҕа турарый? Это 5 сантиметрға 5 градуска турар. Дегенен үс диэн. Аны биһи нольга дылы минускулы порога кровать диэммит төкки беске турар. Ону хин кыстаабытар үчүйдүк кыстаата. Аха, икки хыл үчүйдүк кыстааты. Чахчы кырдьык үчүгэй эбит да. Олох үчүгэй. Киһи да олох ыалдьыба. Бу манна мен онлайн көрүөххэ сөп. Холо били манна Wi-Fi холбонон турар. Мана температуратын көрүөххэ сөп, режимин олорутуохха сөп. Туомет авария буоллаҕына харазы Телефоҥҥутта. Телефоҥҥутта. Манна барта чай видеонаблюдение. Видеонаблюдение бар. Хата ховайды оҥорбуккут дии. Бэм холобур бригадир үлэһитин эмиэ наар бартын көрө сылдьар. Хас үлэһиттээххиний? Онто основном үс үлэһиттээхпин. Постоянно оннортон сезонна онно заказ киирдэҕинэ эбиллэн биэрэллэр. Үлэлиэн баҕалаах дьоннор бааллар да. Онтон биһиэхэ манна билин барыта олохтоох дьоннор үлэлииллэр. Чукушка диэн суох, онтон төһө кыайарбытынан өйөһөн, хайаан, хамнастан иһин төлөһөн. Били социальнай вопростары быһааран, көмөлөһөн, көмөлөһөн. Холобур, үлэһиттэри тутааһын диэн, үлэлэтээһин диэн хамнас төлөһөн буотах буолла. Именно социальнай өттүлэрин, ким туох проблемалааҕын, ону барытын киһи баара атыахта. Мына холобур манна дьон ханньанар сирэ. Бу видеонаблюдение манна мен көстө турар дии. Хасад аҕаска уже манныгаан болор бары. 11 аҥаар 12 диэки эбиэттибит. Онно төттөргүлүбүт. Оччоҕуна Хааман эдилэбит хаттаа барабыт. Вот аҕаска ен дылһын жаппын жаппын. Чөмүнэ асастааччы бар болор дии. Аха. Бу асастааччы болор. Аха миннигес баайы да? Аха миннигес баайы. Ола хаттын мардын киирдэххин хааш иһит кэлэрэ ол иһин. Көрүү хайдара манна кухняларын игин. Бу Асчыт туга условията барыта бар диде. Это кухня барысты. Дигинен полевой кухня денер болла ди. Бытты ди. Аны курдук. Гааһынан хаянмыт охтунан олорбут. Надежда Христофоровна. Ага. Манна менюгун бәрі токуйду. Бэйэм аха. Татуга буттарна. Хаса даҕан биэрэллэр астыыбын. Иккитэ. Нес баҕайы. Инте үлэ дьонугар ким бир астары тухуохтаах дии. Ким сүйді таһыр сүйді күлүнүр буоллаҕын. Оннук бэйэ буллар. Бурдук ас күнэ оҥоҕунда. Бурдук почти аха. Мөскүлэ диибин дии один баастыыбын. Хортоскаҕа үлэлиир дьоннор бу хортопуйтан хортопуй мэ сөбүлээбэттэр. Мин хашыды буһарбыккын дии. Көрү барда поджариста игин. Көрүҥ бу? Хаши. Аны боллаана үлэһиттэр бэйэлэр хортопуй мээнэ сөбүлээбэттэр үһү. Сөбүлээбэттэр вот надыйы буоллахтара. Хаши. Аны хамин себитти. Маннык маннык аска да, маннык условияга киһи үлэлиэх курдук дии. Үчүгэй баҕайы. Бу гаалабыт да. Гаала. Үчүгэй баҕайы дии. Ин киһи түргэн баатык хайыта. Киһи түргэн баатык. Кытара билин көрдөхө киһи кутталлаах баҕайы дии. Бастаан кэлбитэ куттанар этибит. Инте холбоон баран сырады баһардах. Үлэҕэ чэпчээтэ дуу? Быдан бу. Үстэ бу. Аҕыс эр киһи үлэлиһитибитэ манна. Ону барытын аһатыахха наада. Хамнастыахха наада. Дьиэлэрэ диэххэ наада, аҕалыахха наада. Билин төрдүө буолан. Үлэлээбитин ыраатта да? Алта сыл буолла. Ырааппыт эбит. Үс төгүл үлэҕэ чэпчээн. Үлэтэ буолхата таппала бу Александр Константинович бэйэтэ буолан хайаабыт. Бэйэм үрэх тух звукооператор үрэхтээх. Вообще коллега Театрга үлэлиир 12 сыл үлэлээбит. Уонна театр культура эйгэтиттэн тыхайсыта кэлли. Ото тыхайсыта бардаам ди. Онда төбүтөнөн кэлли. Бырааттыы Фоминнар хаһаайыстыбаларын туһунан салгыы кэлэр биэриигэ кэпсиэхпит. Ол курдук Константин Матвеевичка киэһээҥҥи ыамҥа сылдьыахпыт уонна Альберт Фомин ураты тутуулаах дьиэтин көрүөхпүт.